Karbi langpi aroi langting mati adem langkit topon. Arwiki jang kilik biga jok karbi langpi alangting mati dem lang topon nangkoglo. Nonamat gate number ke thom pli pho truck an ke lang thopon laplo. Lapen gate number isi hini lapen truck sian ke inkir thipsi dolang. Gate number pho ke centimeter cricket thom phanan lang thopon tanglo. Ghonta kripria phan. Lapen kapre a gate sitami lasonsi lang thopon nangkoglo. Karbi langpi aroi lang ke thopen nonamat karbi langpi akunga jomolom kedo aradum kedo kedam kachere kenangsot athe lang pinangana gate mate anghap ke lang ke tholapji angring sidu sitami nonamat ke hem hai kanglop ke avila lapen hormo hai kanahok dun ke thekponong lela pusi nelituma pherang ke birtanang pale wothalang sopen average rong pidi report karbi daily news. Hamren Lamps Chairman Joy Singh Inti Lapen driver ang bong kachi thenga puthak lamklar kachi pipon. Kedamtang West Karbi Anglong headquarter Hamren Hiti Barimalong Hamren Lamps Chairman Joy Singh Inti pen Dongka Driver Association ang bong lamche phudut pen kachi torko dutlo. Bangso apit hin hinang bong chingmai si alam chipajut koglo. Lam donalong kachi chakpona ting pen ki lahai alam pen monon phiralam avide nang jipusi chiparai pono. Bonda social media long ki jum floga job pachi delete at jia phansi Lamps Chairman la pen driver atom pen sitami kachuning lipon Hamren pen bidara mingling report Karbi Daily News. Tang rei sikre hini arni ladak Hamren la long sukia long isi misunderstanding ayane ladak masuk tu thang bong kachiuri dolo ipode tabang tutumang bong dang chiki chipa hem solo ate hula solong bangke nili tami evidence hisab nili tudun lo kasi alang itu mang bong nanare kem tami bakti ni tiktok metangkat dian anggo tu di bangyar ni tami mesen ni apple chiki punang jebang jedam punang bukan bang chiki aseroi si alam tujukan lo asa ki ong social media Facebook WhatsApp mate news channel lo kepang dang driver association tuken atoi kalipin la pelada kipuwe tumen atoi kalipin ke pache thang chua bangke la bangke itu maphan adel adakang bong ki bangyar ni kupini sentimen dora kona ni kupini lang ki jokokat he komolong itu suluk sodar lahai korni bangke itu sepak lah lihat ni masih lahai tadu kawe ki upload tang video an sitabe itu delete aja fancy tu alang itu driver association na hinten la pen lapu Lamps Chairman ya nan tuajen beta chini di kono las kado ni tum Tata Mobile Association ahin pen lapen la Hamren Lamps Chairman ahin sola puthak same mutum lam ki delo sola ki puthak duduk sidame ni tum langin hin ke compromise alam ma ni tum langin hin da banglo bang pen social media long same long lo ajak tum video viral delo so alam puthak same news channel long tar lelo masih nah hian news channel long sitame la so video la hi bang ke possibility aji pasti bang putin ko te la pen iyo to masih me kini wi control